un deed fausten un bäden ver däm Gott em Himmel. Soo, hee muak een rajchten Schrett, hia es dit. Hee deed fausten un bäden ver dit. Un hee säd: Oba Har, du Gott em Himmel, du groota un jeferchta Gott, du steist tru to dienen Bunt un to dee, dee die truhoatich goot sent un diene Jebooten hoolen. Soo, hee wist daut Wuat, hee kjand daut Wuat aul, hee wist, waut de Bunt wia, waut Gott jemoakt haud. Un hee sajcht wieda: Lot diene Uaren doch häahorchen un diene Uagen opp sennen, daut du dienen Deena sien Jebäd hieescht, waut ekj ver die Dach un Nacht fa diene Deena, de Israeliten, bäden doo. Ekj bekjan de Israeliten äare Sinden, waut wie aun die jedonen haben. Ekj un mien Voda siene Famielje haben uk jesindicht. Wie haben die Beeset aunjedonen, wiels wie diene Jebooten, Aunordnungen un Rajchten nich jehoolen haben, waut du derch dien Deena Moses aunjeordnet haudst. Denkj doch oba aun de Wieed, waut du dienen Deena Moses sajen deetst: Wan jie mie ontru woaren, well ekj junt mank de Velkja vestreien. Wan jie oba trigj no mie komen un miene Jebooten hoolen un befoljen, dan well ekj, uk wan jie vesprenjt sent bat aum Enj vom Himmel, junt doch von doa toopläsen un junt no de Städ brinjen, dee ekj utjesocht hab, daut mien Nomen doa wont. See sent jie doch diene Deena un dien Volkj, waut du jerat hast derch diene groote Krauft un diene stoakje Haunt. Oba Har, lot diene Uaren häahorchen no daut Jebäd von dienen Deena un opp de Jebäda von diene Deena, waut dienen Nomen ferchten, un lot diene Deena daut vondoag jlekjen un jeff an Jnod ver disen Maun. Ekj wia dee, dee däm Kjennich daut Drinkjen enschenkjen deed. Soo, hia kjenn wie hia een bät siene Jeschicht un sien Hoat, waut hee haud, nich? Waut opp sien Hoat wia von dise Situation un daut sajcht krakjt, daut es krakjt waut passieet wia, wan see nich Gott wudden nofoljen, wudden see vestreit woaren, daut es waut doa passieet, nich? See wieren en de Jefangenschoft nenjeroden. Un Nehemia haud soon Velangen, daut dit sikj wada kunn tooptrakjen, daut daut Volkj sikj kunn no Gott dreien. Un daut see wada kunnen Jerusalem oppbuen. Un daut es waut hee fa een Plon haud. Hee kjand een Kjennich. Un wan wie wieda gonen en daut tweede Kapitel nenn, dan woa wie läsen, woo de Kjennich, dee woat daut en, something haft dis Nehemia opp sien Hoat. Un waut es daut? Dee es nich dee, waut dee ea wia, dee es trurich, something es hia. Un waut es daut? Un daut es wua de Opportunity oppjinkj, de Jeläajenheit oppjinkj, wua Nehemia sien Plon, sien Droom un waut hee opp sien Hoat haud kunn metdeelen to dän Kjennich. Un hee deeld daut met, daut äare Tus Staut, dee wia twei, un doa fäld daut opptobuen. Un waut kunn hee doonen? Un dis Kjennich, dee stunt am bie. Dee jeef am aules, waut am fäld, om trigj no Jerusalem foaren un buen de Wenj opp. De Menschen rom am, dee kjanden Nehemia aus een Bartender. Daut es waut siene Identity wia, nich? Daut es wäa hee wia. Hee deed daut Drinkjen reed moaken fa dän Kjennich. Gott haud noch eene gaunz aundre Identity fa Nehemia reed. Un hee wull derch dis Maun schaufen. Un ekj well bloos, daut wie dit Bilt nämen. Nehemia haud een Plon un hee kjand een Kjennich. Ha ekj un du een Plon un kjan wie dän Kjennich? Kjenn jie dit Bilt seenen? Jant wie een physischa Kjennich, kjan wie dis Kjennich? Waut ha wie fa een Passion en ons Hoat? Waut ha wie en ons Hoat, waut Gott wudd jleichen, daut wie deeden? Wie woaren mau daut Size von de Dreem, waut wie iewrich jenuach sent un mootich jenuach sent, om dee pursuen, nich? Ooda wie schrinkjen dol no daut Size von de Dreem, waut onse Angst ons mau lat de Dreem hinjaraun fieren, nich? Un wan wie Dreem haben, sent daut de Dreem, waut Gott ons jejäft haft? Maunchmol jleew wie irjentwua, daut dise Wunda, dee sellen passieren, daut es Magic. Bloos eemol boom, un dan passieet et uk aul, nich? De mieeschte Wunda vondoag, dee passieren, wan wie ons Poat doonen, soo aus Nehemia, un Gott fangt sien Poat aun to doonen. Nehemia, de Bartender, waut dän Kjennich kjand. Ekj saj nich, daut nich Wunda passieren, wua Gott ne Heilunk deit, ooda wua hee ne Haunt vehelt, daut nich een Eejlekj passieet, ooda dise Dinja, nich? Oba wua ekj von räd, Jerusalem äare Wenj woaren niemols woaren oppjebut von ons om Sofa setten. Kjeene groote Projects passieren, onen daut doa väl Oabeit es, onen daut doa Weedoag es. Culture, dee jeft ons maunchmol dän Identity, waut onse Henj schaufen. Mie kjikjen see aun aus een Excavator-Foara, die kjikjen see veleicht aun aus een Farmer, die kjikjen see veleicht aun aus dise Husfru. Woo kjikjt Gott die aun? Waut haft Gott fa een Plon von die? Waut haft hee eene Identity von die? Es et opp eemol noch sest waut, aus waut de Menschen rom ons aunkjikjen? Wie matchen onse Dreem sea väl mol met daut, waut wie haben. Wie sellen emma opp onse Kjnees gonen un sajen: Waut haft Gott fa Dreem fa ons? Wan dee Dreem, waut Gott fa ons haft, hee backt dee opp met resources. Nehemia haud kjeen Holt. Nehemia wia nich mol een Ingenieur toom ne Waunt buen. Nehemia haud kjeen Material toom ne Waunt buen. Hee wist nich mol, woo een Steen opp een aundra must jelajcht. Hee vestunt Drinkja auntorieren fa dän Kjennich. Oba Gott haud een aundra Plon. Un Gott brukt Nehemia toom dise Wenj buen, wan hee haud aule resources reed. Nehemia kjand dän Kjennich un dis Kjennich haud aules, waut am fäld, toom fa dise Wenj buen. Kjan ekj un du vondoag dis Kjennich, waut doa aules reed haft, toom dän Plon utfieren, waut hee fa mie un fa die haft? Wua stonen ekj un du vondoag? Wan daut, waut wan, sikj opp eemol kaun romdreien no dis wäa, un dis wäa es dis Jesus, dis Kjennich. Fokus, daut es de Disziplin von ons von daut Onneedje wajchhoolen. Fokus es nich soo sea, om nu woa wie daut bloos mol iewrich erreichen, waut wie wellen. Fokus es dolla Dinja intentional doonen, Dinja mootwellich doonen, krakjt dee Dinja doonen, waut Gott ons jeroopt haft toom doonen. Doo ekj bloos ne groote Jeläajenheit nofoljen, ooda folj ekj Gott sien Roop no? Daut kaun een groota Unjascheet sennen, nich? Wan daut waut wan, wan wie bloos bat doa komen, waut wan, dan leicht mäajlich es et bloos eene goode Idee. Wan wie komen bat wäa, dan es daut eene Gott Idee. Denkj mol aun dit uk opp Enjelsch. Good idea or God idea. Daut es bloos een Lata veschieden, dan noch een Lata groot jeschräwen, eena kjlien. Un daut kaun een grooten Unjascheet moaken von waut wan ooda wan wäa ons rejieren deit. Wie aus Christen, wan wie bloos wellen läwen waut wan, dan woat ons emma wada eene Explanation fälen fa een aules. Wan wie daut romdreien no wäa un wie connected to dis Jesus, dan läw wie aun siene Promises un brucken nich onbedinjt fa aules eene Explanation haben. Nich Religion, oba Jemeenschoft. Wan wie bloos komen bat waut wan, dan sent wie meist secha bloos bat irjent eene Religion. Wan wie eemol komen bat dis wäa, dan fangt eene Jemeenschoft aun. De Unjascheet von komen bat waut wan, jeft ons veleicht bloos eene Vedaumunk. Wan wie komen bat dis wäa, dan kjrie wie eene Conviction, eene Äwazeijunk. Eene Äwazeijunk un nich eene Vedaumunk. Un wie haben daut Utdruck, jleew ekj, ea jehieet. Aule Wäaj leiden no Gott, oba nich aule Wäaj leiden nom Himmel. Un daut haft mie to denkjen jejäft, Wan ekj mien Läwen gaunz hanjäw no Christus, dan es daut Schlajchtste, waut hia opp dise Ieed passieren kaun, daut es daut gaunz dichtste bie de Hal, waut ekj ever woa komen. Hab jie doa mol äwa jedocht? Un nu omjedreit. Wan ekj nich mien Läwen no Jesus jäw, dan es daut Baste, waut du opp dise Ieed kaust erfoaren, daut es daut gaunz dichtste biem Himmel, waut du ever komen woascht. De Welt, dee sajcht ons: "Folj dien Hoat no." Wan wie wellen ons Hoat nofoljen, ha wie ieescht eene Entscheidunk jemoakt, wäa ons Hoat aunleiden deit? Wan wie nich intentional, mootwellich eene Entscheidunk moaken, wäa ons Hoat aunleit, somebody woat daut aunleiden. Ooda somewhat woat daut aunleiden. Waut wan, ooda es daut dus wäa, wäa ons Hoat aunleiden deit? Wan ons Hoat bloos voll Weedoag es, meist secha waut wie woaren doonen es aundre beschuldjen. Wan wie aunfangen to heelen, dan opp eemol fangen wie aun von Gott to räden. Un doa shift something. Mie interessieet de Bootschoft sea, waut dis Eldon Cornelsen von Costa Rica brinjen deed. Von dis Kingdom Mentality un nich dis Beggar Mentality. Soo väl mol go wie no een Dinkj, wua wie bloos dis Mindset haben von een Pracha un wua wie wudden kjennen dis Mindset haben von dis Kjennich, waut en Jerusalem nenrieden deed. Wan wie dis Beggar Mentality haben, dan mott wie ons emma wada selfst proven. Wie motten ons proven, jo, wie motten ons proven. Wan wie dis Kingdom Mentality haben, dan deel wie bloos met von waut de Kjennich ons jejäft haft. Un daut es krakjt waut Nehemia deed. Hee kunn de Resources, waut de Kjennich am jäwen deed, brucken un hee bud dise Waunt opp von Jerusalem. Hee selfst haud nuscht om dise Waunt opptobuen. Woo kunn hee sikj proven? Oba hee brukt daut, waut de Kjennich haud, un hee kunn de Waunt oppbuen. Dis Maun opp daut meddelste Kjriez moakt dän gaunzen Unjascheet. Gloowen un Angst doonen toom Deel daut selwje Dinkj. Dee sajen beid waut von de Tookunft, waut noch nich passieet es. Oba hia es de Unjascheet. Angst sajcht: "Waut wan?" Gloowen sajcht: "Even wan." Een groota Unjascheet. Angst sajcht: "Waut wan ekj daut doch nich woa vollbrinjen? Waut wan de Dinja niemols woaren endren? Waut wan ekj emma en dise Mess woa bliewen? Waut wan ekj no aul dise Aunstrenjunk doch een Failure woa sennen? Waut wan ekj mienen Nomen velieren woa? Waut wan ekj dise Dreem, waut ekj hab, niemols woa erreichen? Waut wan no aul dit de Menschen woaren denkjen, ekj sie bloos een Loser?" Gloowen aun de aundre Haunt sajcht gaunz waut aundret. Gloowen sajcht: "Even wan. Even wan ekj mie veleicht no een Failure feel, Gott es fa mie un hee es nich jäajen mie." Gloowen sajcht: "Even wan ekj woa derchgonen, wua ekj nich weet, wua ekj doa woa derchkomen, ekj woa nich oppjäwen." Gloowen sajcht: "Krakjt endoont aus dee mie woaren utlachen, even wan dee woaren waut sajen, waut nich soo es von mie, ekj woa doa noch henstonen fa daut Rajchte." Gloowen sajcht: "Jo, veleicht woat mie daut väl kosten, oba ekj weet doa noch, wäa ekj sie en Christus." Hia es noch eena. Gloowen sajcht: "Endoont wan de Owen woat säwenmol heeta jemoakt, ekj woa doa noch nich mien Jesus aufsajen. Even wan see mie doa woaren nenschmieten, Un sull et noch passieren, daut Gott nich woat komen mie doa rannen, ekj woa doano nich die aufsajen, soo aus Daniel siene Frind dän Owent. Even wan see wisten, Gott kunn an doa raden, even wan hee nich wudd, see säden nich Jesus auf, see säden nich Gott auf. Dit es waut äa Gloowen wia. Ha ekj un du dis Gloowen? Kjenn wie sajen, even wan? Ooda sent wie stäakja jebläwen, waut wan? Un wie haben ea von dise Varsch jeläst. Mie interessieet dise Varsch krakjt hia opp dit, Jesaja 43. Sea wieetvolle Varsch. Jesaja 43, Varsch 1 aunfangen. Oba doch, nu sajcht de Har, dee wäa Jakob sien Nokomen jemoakt haft, un dee wäa Israel daut Jeschenkj jejäft haft: Enjst junt nich, wiels ekj woa junt raden. Ekj roop junt biem Nomen. Jie jehieren mie. Un wan jie woaren motten derch deepet Wota gonen, woa ekj junt biestonen. Wan de Riefa junt metrieten well, woat hee junt nich unjakjrieen. Un wan jie em Fia nenkomen, woa jie nich brennen. Daut es, wiels ekj de Har, jun Gott, sie. Ekj sie dee, wäa en Israel heilich es, un ekj halp junt. Ekj hab Ägipten hanjejäft, om junt loos to kjeepen, un dan uk noch Kusch un Seba doatoo. Wiels jie mie soo väl wieet sent, wiels ekj junt soo väl räakjen un junt soo goot sie, jäw ekj Menschen opp fa junt un uk june Velkja, soo daut jie läwen kjennen. Enjst junt nich, ekj sie bie junt. Un wie kjennen aul hieren, dit rät hia aul wada von de israelitische Jeschicht, nich? Un fangt doa veleicht aul väl ver Nehemia siene Tiet aun un aules, waut see en Ägipten derchgonen un soo wieda. Un oba ekj jleew, wie kjennen ons dise Wieed fa ons vondoag uk aunnämen. Enjst junt nich, ekj sie bie junt, ekj woa june Kjinja vom Oosten trigjbrinjen un junt vom Wasten toopsaumlen. Ekj woa von däm Nuaden velangen, daut dee junt frie loten, un vom Sieden, daut dee junt nich fausthoolen. Dee sellen june Säns, dee wiet auf sent, un de Dajchta, dee en de wietste Lenda sent, trigjbrinjen. Aul dee, dee sikj aus de mienje hoolen, hab ekj jemoakt un jewäsen, woo harlich ekj sie. Ekj hab dee äa Jeschenkj jejäft un hanjestalt. Daut Volkj, waut nich seenen kunn, wan see doch Uagen haben, un daut nich hieren kunn, wan see doch Uaren haben, saul äwadäl komen. Hee woat met ons sennen, wan de Stroom ons uk schient met to rieten. Wan wie em Fia sent, woa wie nich vebrennen. Waut passieed met Daniel siene Frind? Hee sach dän vieeden Guy doa han. Un dee jinkj met dise Frind. Un dee vebrenden nuscht. Un daut sajcht: Enjst junt nich, ekj sie bie junt. En Varsch 16 noch: Dit es, waut de Har sajcht, dee em Mäa eenen Wajch muak un eenen Stich derch daut stoakje Wota. Dee, wäa Pieed un Woages, de Armee un stoakje Soldoten komen leet, un läd dee han, soo daut see nich wada opp kunnen, dee velaschen, aus wan een Licht utjepust woat. Oba denkj nich bloos aun daut, waut jewast es, un räd nich bloos von daut, waut doa wia, wiels ekj, nu woa ekj waut Nieet doonen, waut kjemt aul, daut kjemt aul äwadäl. Es junt daut nich kloa? Ekj moak eenen Wajch derch de Wiltnis un Riefasch en daut dreeje Aulaunt. Soo, even wan de Israeliten derch daut Wota jinjen, nich? Un Farao met siene gaunze Armee, dee kjeemen hinjaraun. Daut wia Gott nuscht, dee doa aula han lajen un de Candles aula utpusten von jan Farao un sient, un doa wia nuscht von jebläwen. Daut es, waut Gott fa mie un die well doonen. Ekj weet nich, derch waut fa Fia du derch jeist, ooda waut fa River soo väl die well metrieten. Waut ekj vondoag wudd jleichen, die Moot toospräakjen met mie toop, von waut wan äwastaupen no even wan. Ekj weet, daut es maunchmol nich eefach, oba wie woaren daut doonen. Wie haben nich een Prosperity Gospel. Wie haben nich een Poverty Gospel. Wie haben Provision Gospel. Provision meent ons aules jäwen, waut ons fälen deit. Provision jeft ons dän Vision. Provision Gospel, daut Evangelium von Provision, daut provide toom even wan. Dit Provision Gospel, daut brinjt dis Fiera Guy enne Medd von dit säwenmol heete Fia un jeft ons een Wajch doaderch. Dit Provision Gospel, daut leit ons no dis Kjennich, waut aule Resources haft, om dise Wenj von Jerusalem fresch oppbuen. Dit Provision Gospel jeft ons de Hopninj, wua wie bloos Angst seenen kjennen. Mie interessieet een Jedanke, waut mien Brooda metdeeld opp äare Prädjabestätjunk von David un Goliat. Daut Volkj Israel wia doa wada opp eene Städ un see befungen sikj hia bloos: Waut wan? Waut wan Goliat ons woat aunnämen un wie motten Läwenstiet doa äare Sklowen sennen? Waut wan wie woaren jäajen am gonen, oba dee es soo väl jrata un wie woaren am nich kjennen jewennen? Waut wan ons basta Soldot woat gonen, dee woat doch faulen, wan Goliat es stoakja? Waut wan ons feinet Jeschirr, waut wie haben, oba Goliat es doa? Waut wan? Un dan kjemt dis nata David aun. Un hee haud aul eene Jemeenschoft jebut met dis Kjennich. Hee wist aul, even wan doa een Leiw kjemt, Gott es aun miene Sied. Hee kjand dis Kjennich aul un hee wist aul, even wan doa een Boa es, hee kaun dän jewennen. Un hee kjemt hia aun en de Situation un sajcht: Lot mie gonen. Dit schauft nich, daut Goliat hia jäajen ons kjemt. Un schlieslich leeten see dis Jung gonen. Oba see sajen noch, wia daut Jeschirr hia opp Saul sient, wan see säden: Waut wan? Waut wan Goliat die doch kjrieen woat? Dan brukst du daut Jeschirr, veleicht hast du dan eene kjliene Chance. Un dee werkjlich sea äwanäment best. Un hee neem een poa Schräd un hee wort fuaz en, daut schauft nich met daut Waut wan. Hee jinkj trigj no daut even wan. Hee neem sikj dise fief glaute Steena. Daut es waut hee haud. Un hee haud eene Connection met dis Kjennich. Un dee provide am met rein aules, waut am fälen deed, om dis Battle to jewennen. Mien Brooda säd, hee wist nich, waut de Oabeit krakjt wudd sennen, waut Gott am haud aunjeroopt, oba waut hee wull doonen, wia dise fief Steena nämen. Ekj un du kjennen uk dise fief Steena nämen. Dise oole 82 Joa Fru, dee haud eene Relationship met dis Gott. Un äa kjeem bloos dit, dise Schreftstäd aun. Un daut äwaje kjemmad Gott sikj om. Nehemia haud dis Passion. Hee haud dis Droom von Jerusalem oppbuen. Hee haud dise Jemeenschoft met dis Kjennich un dee provide un dee daut äwaje. Un hee kunn dise Wenj gonen oppbuen. Kjenn wie äwastaupen von waut wan, no even wan, no dis wäa, daut Bilt aundreien? Ekj weet, daut es nich leicht. Ekj weet, doa sent Situations, wua daut Fia stoakj brent. Ekj weet, de Räwa well ons maunchmol metrieten. Oba kjenn wie disen vetruen, sajen, even wan? Himmlischa Voda, wie danken die vondoag zemorjes. Wie danken die, daut du nenrieden deetst en Jerusalem. Un daut wia noch mau bloos de Aunfank. Du muakst daut gaunz foadich, du betolst daut aula fa ons. Du muakst daut foadich, wie kjennen jerat sennen, wie kjennen vondoag frie sennen. Un Herr, wie danken die vondoag, daut du provided hast. Wie danken die, daut wan wie en eene schwoare Loag nenkomen, irjentwua, daut wie kjennen äwastaupen von waut wan no even wan, wan wie weeten, wäa du best un wie weeten, waut du ons tojeroopen hast. Un Herr, maunchmol es daut goanich eefach. Halp ons daut oba to doonen. Halp ons dän Schrett em Gloowen to nämen. Halp ons dise Angst bloos to Sied to lajen un dän Schrett wieda wajch em Gloowen to nämen. Herr, wie danken die, daut du doa aules hast, waut ons fälen deit, om dän Plon uttofieren, waut du fa ons hast. Un Jesus, wie bäden bloos, daut wie wieda kjennen sieekjen, waut es dien Plon fa ons, un die vetruen, du woascht ons jäwen, waut ons fälen deit, om daut uttofieren. Halp ons, Herr, äwa to staupen nu un loos to loten von waut wan, un daut omtodreien loten nu wäa, wan wie weeten, du best de wäa, un dan kjenn wie sajen, even wan, un gonen wieda wajch. En dien Nomen, Jesus. Amen.